No yog ntsuag xyoob qeeg na, yog thawj zaug uas tau yuav tau noj. Tuaj tim no ces tus phooj ywg Messi nws yog tus ua, nws mus tab laj los nws yuav tau ntau kawg yom. Muaj txhua txhua lub caij los los yog muaj lub caij no? Ntxaib tom qab. Cov no cov me me los? Nws yeej me li no thiab tab sis mas tsis yog cov ntxaib mas nws ib co loj li no thiab nws zoo nkauj tshaj no. Los, ok, thaum ua lawm los mas ntxim qab kawg na yom, tib co ntsuab ntsuab, cov no mas yog muab coj mus hau, lawv hu tias, nej hau li cas xwb sab tim no? Kees los? Ntxim qab kawg na, tib co mos mos nyob pem toj siab mas ntshe yus hauv qab ua tau tib lauj kaub ncuab xiab mas noj mas cua tuaj ntxiag mas me kab me noog quaj zom zaws mas ntuj. Ua cas yuav kho siab thiab ntxim qab kawg nkaus no yom, no mas thiaj yog peb cov, yus nyob yus teb yus chaw mas ua tau ntsuag qab cuag no mas caiv kom yuag tsis tau li los. Tej tus zoo no, tej tus no yog thawj thawj zaug yom, yog tsis tuaj sab tim Nplog no ces twb tsis paub thiab na yom, thiab tsis tau noj na. Sawv ntxov tsees mas nws yog ib tug ntxhais nquag sab, nws sawv ntxov tsees mus yuav cov zaub mov thiab cov no los ua peb noj na, nws tias zaum no nws xau fim mws ib leeg rau peb noj. Kuv tias lwm hnub nws tuaj txog tim Thaib teb tso kuv mus xau fim mws rau nws noj. No, tam no peb ua ib co txoob yom, ib co txoob mos mos, yog nyuam qhuav no muab tso kua ntsev yom, nyuam qhuav ua kiag tau los hau, twb tau hau na yom, tseem muab tso kua ntsev cia tso mam coj mus hau mas mos mos heev li. Lub caij ntuj no, ntuj nag no mas mos heev li na yom, ib pliag peb yuav hau noj, ib pliag ua tau mam li muab rau nej saib na. No na, hau ib co uas pob txha npua coj los xyaw peb cov txoob na, qab tiag tiag os. Cov no cov txoob mos mos phaj tab kuv txhoov yom. Ces tsam no muab cov npua, cov pob txha npua tsaws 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 nws muag muag heev li os. Ces tsam no ho yuav muab cov txoob los hau xyaw. Qab tiag tiag cov phooj ywg. Noj zaub noj mov li no xwb thiaj tsis muaj mob na. Txheej thaum ub cov laus nyob pem toj siab noj tej nroj tsuag lossis tej zaub tha ma tshaj tej txoob no xwb tsis txuam tshuaj dab tsi, tej laus tsis muaj mob dab tsi hlo li. Nim no peb los nyob nram nroog lawm peb kuj noj qab qab kawg nkaus li, nim no thiaj tib neeg thiaj li muaj muaj mob ntau yam. Ces yog muaj ib lub sij hawm yus rov qab tau noj tej zaub mov uas tha ma tshaj no ces yog ib yam uas qab tiag tiag li na yom. No tab tom hau npau dib dib dub dub li na, ua rau tshaib plab kawg no, yog leej twg pom mas yeej tshaib plab tshaj li yom. Ces leej twg xav noj leej twg ho hais tias los txog rau sab Nplog teb Thaib teb lawm los xav los noj cov zaub toj siab no ces los rau lub caij no na, lub caij ntuj nag no mas yog ib lub caij uas muaj cov zaub tej ntsis taub lossis zaub ntsuab mos mos nram tej ntug teb es nws mos mos lossis yog cov tej txoob zoo li no no ces kav tsij los rau lub caij no na. Lub caij no yog ib lub caij uas muaj tej zaub tha ma tshaj ntau ntau yam kawg li yom. Qab qab kawg li os, ib ntsis noj li cas mam li coj los qhia rau nej na los. Cov no tseem yuav ua ib menu thiab na yom, cov no yog cov yuav muab coj los xyaw cov ntsuag no no yom. Ces ob co no yog cov uas ob co yuav sib xyaw ua ke, ces yuav xyaw nrog cov uas pob txha npua peb muab tsaws tau huv huv no thiab no yom. Ces cov no yog ib co uas lawv hu tias hmab tsw qej no yom, peb Hmoob hu hmab tsw qej, yog ib co uas tsw tsw qab kawg thiab yog ua xyaw ntses lossis ua xyaw ntsuag no mas yog ib co zaub uas qab kawg li na yom. Cov no mas yog cov lub caij ntuj nag mas muaj cov zaub mov ntau ntau zoo li no noj mas yus hais rau yus tus kheej hais tias yus yuav tsis rog lawm no tab sis mas noj txhua txhua pluas mas noj tsau tiag tiag na yom. Ces nyuag pliag yuav ua tau qab qab mam li coj nej mus nrog peb noj ua ke na yom. Mas hais tias hnub no tuaj ua si rau sab tim teb chaws Nplog no los Maiv Xis Hawj thiab nws tus niam hluas tos txais zoo kawg li mas mus yuav tau cov zaub mov tha ma tshaj no los rau peb noj thiab peb los ua peb noj peb xwb mas yog ib qho kaj siab kawg nkaus li yom. Mas ib pliag mam li coj nej mus nrog peb noj thaum peb ua siav tag na. Na, Tab tom daus los yuav coj los rau noj thiab na. Qab npaum no los qaub ncaug kawg li os. Los peb noj na. Los peb noj na cov phooj ywg. Nyob rau yus tej niag zos toj siab lossis nyob rau yus tej niag teb chaws tseem npaj npaj noj no ces peb noj cov niag zaub mov npaj noj no xwb tiag. Tiam sis yog cov niag zaub mov qab li os. Cov no tsis muaj khe mi yom. Cov no tsis muaj khe mi, tsis muaj xam phib dab tsi, noj tag kaj siab, noj tag tsis raws plab mob plab li na. Thiab qab tshaj. Tam sim no ho hau cov pob txha npua uas pas tab peb muab tsaws tsaws nws muag muag lawm na. Tam no mas nws muag kawg li no yom, nej saib os, nws muag kawg li. Ces ho muab xyaw cov ntsuag xyoob qeeg pas tab. Tsis muab txhoov lossis muab tsoo li os, peb cia li hau xov xov li no, cia li hau kheej li no. Hais li no xwb mas yeej nqos qaub ncaug nrov qoom ntag na. Qab tiag tiag li os cov no na. Tsis rau dab tsi li os, peb rau kiag ntsev xwb na, rau ntsev kiag xwb ces muab hau npog. Yog, tam no mas muab cov niag hmab xyaw, hmab xyaw qej ntawd rau thiab mas qab kawg nkaus li lauj. Tsis qab ntxiag ho cov ntsuag los muag muag li no li thiab no. Cov hmab xyaw qej los ua no, peb mas ua zaub mov ntau ntau zoo nkaus cuag nkaus peb tos txais ib pab qhua no na. No, ib puas nrog kuv xav noj thiab. Cov hmab tsw qej mos mos rau lub caij ntuj nag no ces muab los xyaw no mas qab tiag tiag na yom. Qab kawg nkaus li os. Kuv hais xwb ces kuv yeej tshaib tshaib plab li ntag na. Npau dib thib dub thuj yom. Muaj ib tug niam hluas xyaw noj tsis tau kua txob, peb thiaj li tsis xyaw kua txob, yog xyaw kua txob mas ntshe tseem qab zog no thiab os. Siav na, siav kiag li lawm ntag. Tsw qab ntxiag tshaib plab kawg li tam sim no. Tab tom daus yuav nqa mus rau rau tom tsum peb yuav noj no ne. Ib hnub no no peb ua ib tag kis tau cov zaub qab peb mas muaj siab tos kawg nkaus na. Ob cov ntsuag no mas no mas thiaj yog ib tug niam tsev ne, uas lub neej tom ntej yav pem suab mas yuav niam tsev mas tsum yuav cov niam tsev txawj hau zaub no noj na. Txhob tias tav twg thaum twg mus noj tim taj laj mus noj fawm xwb noj mij xwb no mas ntshe tau xav ntau zog na. Tam sim no yog peb ib tug ntxhais uas txawj hau zaub tshaj tag kis no, peb noj mas qab tiag tiag. Qab tiag tiag yom. Peb tsis rau dab tsi txuj lom dab tsi kom qab ne, peb tsuas rau tib co ntsev nkaus xwb. Ua yog, noj li no ne, ib taig puv nkaus lawm ces peb tseg qhov no cia, noj tsis tag no mas, noj tas no mam li daus dua. Ua ua ib tag kis ces tsam no tau zaub tau mov ncho pa qa lug tuav kua txob thiab haj tseem muaj ua zaub tsuag thiab na yom, tseem hau ib lauj kaub zaub tsuag thiab, haj tseem muaj cov qos dej no thiab, peb cov txoob no thiab. Tag ntawd peb tseem kib tau ib taig ntsis zaub nram no thiab mas ua yog, pluas no ces yog ib pluas qab tshaj plaws li na yom. Leej twg tsis tau noj mov nej kav tsij hais mov los nrog peb ntxuag peb cov zaub no tau na yom, peb cov zaub mas ntau kawg na. Peb mas qab tiag tiag li os. Saj zoo cas xwb. Laib nqaij npuas.